Nanglitum pherangke bitung kedo-an aphan pen chenglok, Karbi solangdo arat do-an, Thoi Inglong, Nilip Lumbajong, Amri Mirlong, Rongkhang, Plain District ajo kedo Karbi kedo-an, Karbi akhei kedo-an aphanta suri suri ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Nelitum dak West Karbi Anglong Kurusar Amei pen, KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pen, West Karbi Anglong along le neli Kurusar Ameiphu kibom, lapen dak nelitum la nelidung dorapet ke Vice President ta dolo, lapen Secretary ta dolo, kadokave nelitum Kurusar a-team klemrapet abangphu ansi non nelitum dorapetlo. Tongsekot nelitum Kurusar Amei pen pini dak pherangke amei along nelitum ke-ongdung Karbi arat aphan kapachini kangtung alam abangke lahelo. Kedamtang hopta irui bak soselo, social media along arnivang le nelitum langpo sitame la non kevangji 2027 aningkan apharman India angkang arlo la population census along religion mate nim aputhak alam kachetok nangji aputhak alamsi chekheli sai, chekhende sai asonsi West East Karbi Anglong pu sitame nelitum thekdamlong. Amat nelitum kurusar klembom atum pu sitame non neli ason ke ningkan ingkoi thomkep vel. Nelitum ke neli phu, nelitum ason son arta aphan ke phu nangkapahingno asonsi dokoklo. Atheke social media along nelitum theklonglo, 70, 80 years keklem abangphu atumsi ahak, ajahak atum pulo Honghari, ajahak atum pulo Hemphu, ajahak atum pulo Barithe, ajahak atum pulo Lokhimon. Lasonsi chekhende sai ason dokoksi nelitum abang mane ning kangsam, ning karong pu abang avedet si nelitum aphusi hingnohi ason dokoklo. Sitame nelitum kurusar abitung atum, West Karbi Anglong kurusar abitung atum ta langdamlo, non nelitum a-team along pu sitame 60, 70 years kepleng, arta kepleng atum pu sitame nelitum klemrapet ta dolo lapen chingki longbomlo kadokave arat aphan ta. Sitame non la chorkli chupiju asong, song ko-an ma kedo pen angbong pu sitame, Hemphu Mukrang adorbar punon, Harlong Chuhu punon, Barithe punon, Hemphu pu asong punon, Lokhimon asong punon, chorkli chupiju asong kedo-an pen angbong abangke, nelitum kachinidam pen abangke Honghari, Karbi Honghari pu anim helo abarim nai amenlo pusi nelitum kachinidam. Atheke lake nanglitum nangli hem chetorlun pen munthi tha. Munthi tha, alomso apor, kamunthi apor nanglitum che-en tha. Honghari pu anim, Honghari pu anim chematha tha. Nelitum kachinidam ke hako ko ahut ke, nelitum aphi atum arta non ningkan pharo abat ta dolo. Halatum aphan nelitum non puta nelitum chingkibom. Halatum bihek hek ako penta Honghari pu anim si kachethan pusi karjulo. Halaso ahut kacharju kopilo? Sikur ma Honghari lo pusi kacharju. Halaso ahut ke Kristan ma Honghari lo puta pulote, Sikur ma Honghari lo pusi kacharju. Lasi Honghari pu alamthe ke lake pini penap kalilo. Ha pirthe plangrap mindar plangrap pensi Honghari pu alamthe ke kevanglo. Pini penap hotu neli non nanglitum aphan ke-ongdung arat aphan Honghari atum mo pu kosonlo pu neli nangthan thekthedet tahai. Sita Honghari pu alamthe ke mantune penta dolo. Lasi Sikur ma Honghari lo pu alamthe ke kevangbomlo. Lasi ilitum ke-ongdung ya, ke-ongdung a-Karbi kali. Ilitum lakh nerkep lakh sirkep vet a-Karbi jongsi ining isi ingthin isi kave. Non apor nanglitum ningkan sari kuri, ningkan throksikep amonit atum jongsi la social media along asong tin atum ta netum asong amen si chethang nangji, netum asong amen si chethang nangji, ri nangji pu alamthe pen nanglim kachikhili sai kedokok pulote ove kimi atum aphan kosonsi ilitum kethanpo? Chematha damtha, neli ke, neli ning kekang ta do, neli ning keso ta dolo. La non pini penap angbong le ilitum so census along mane atum Hemphu ta ho, mane atum Mukrang ta ho, mane atum Barithe ta ho pu chekhili sai abang hedi ove kimi atum aphan aphu kapangholo. Chematha tha, nangli an kecho apor tame, nangli hor kejun apor tame, nangli penangso chingkivoi apor tame, nangli gari chethat to tovar damvoi apor tame, chematha munthi pametha laso alam. Honghari pu alamthe ke komantu ne adin penta Sikur ma Honghari lo pusi hako penta kacharju. Lasi Karbi atum ke Honghari. Kedamtang Karbi Recho Longsing Ronghang, Karbi Recho sitame alangli ta, alangli malomso vet chon hop hop le alangli recho kelong kali. Ke-ongdung, arni ke-ongdung apor pen rong arak along, ahabe pinpo along, Dili Kathar Lingdok Pator atum pen tame chingkidunbom chethandunbom, alangli karjudunbom alamthe si munthi-et pensi kedamtang apor tame ilitum Nilip Lungbarjong Karbi arat kedo-an apharman pen akethenei recho ke non kikhibom Longsing Ronghang Karbi Recho. alangli ta munthi peme, matha peme, munthi peme pensi kadokave arecho habe pinpo atum pen chedonsar pensi alangli ta recho kikhilo. Lasi alangli ta ingcha peme pensi je Karbi akhei atum ke honghari lo pu kirip damthipsi alangli pusitame ka-declare lo. Sita inut banghini, esong songni asong atum abangke chorkli chophiyu asong atum pusitame alangli lam kakhinbe dokok. Je netum aphan nangchingki ponpe, nangchingvai ponpe pin pen le netum chedontun thekthe. Nanglitum kaningje ke mesenlo he, choklo, henonelo. Sita inut banghini pen alam thelonglo, ako social media pen tame hala rong kecho lindok sitame Facebook chipilo ke, social media along pedamlo ke. Hima asar atum aphan tame kaprek kaprek asar atum aphan sitame laso aputhak alam ka-declare-ji aphan ta chingki chingvai aphan ta chephalo puke. Tha-et munthi peme pensi alangli arni ke-ong aphrang pen karjudun longbom alamsi alangli Karbi arat kedo-an ke aning ke honghari helo pusi alangli kachini damsi lasi itum Karbi atum ke honghari lo. Lasi non laso census along tame honghari pusi kadokave thoi inglong Karbi, plain district kedo Karbi, Rongkhang, Amri, Chinthong, Nilip, Lumbajong a-Karbi do-an arat pusitame laso census along ke religion mate hala ilitum anim along ke honghari pusi chetokdun nangpo pusi ka-declare lo. Sita inut banghini asong atum pusitame neli asap ning kangsamdunde dokoklo. Athe neli nangningjedunji aphan ta ning hanghe. Athe Karbi hijan chesorsa le ta hedi, chesorsa nangji akam ta ave. Sita ining nangmathadunpo, chedonpo bo pupo, chedondedet titi. Kejut apor abangke chokchedet titi. Lasi neli non jong a-oso pusitame neli nangchethandunlo, nelitum ove kimi atum aphan phu chepangho nangne. Lasi recho, inut recho ka-declare tangdet alam jongsi komane asong atum, komane a-Karbi atum kathindedun pulote recho alam kapatepek ke lake Arnam alamsi kapatepeklo pusi neli kachini ta. Recho, Longsing Ronghang Karbi recho hedi munthi peme pensi itum Karbi atum ke honghari lo pusi ka-declare lo mati. Ilitum chedondun sarna. Non recho alam kapatepek ta do. Recho alam kapatepek ke lake Arnam alamsi kapatepeklo. Chimunthi damtha, neli nangkaningje alam, komane abangphu aphan athon rokrok ta helo, sita lake ilitum kachethan achepare. Ning che-oi nangpo aphan kali, Amri Mirlong thoi inglong Karbi, West East a-Karbi sita, ilitum ke ning che-oi nangpo aphan kali. The, ilitum chini dam nangji, ove kimi atum aphan aphu nangpangho nangne, lapen eklai vet si do nai. Lo, lason hedi, eklai vet dode pulote kaprek asong kaprek anim atum ke ilitum aphan mane nangnek dunchodetpo. Lasi nanglitum bhari bhari asong thepo keklem atum jongsi, 70 years kepleng atum, 80 years kepleng atum jongsi, nanglitum graduate officer klemdet atum asong jongsi, lahai alam nanglitum ove kimi atum aphan aphu pangho lang pulote non idunlo ason kopilo. Iphu chepangho chotlo. Lasi ilitum non puta Hemprek kelong aphan alam abangke ilitum heloving alam, heloving alamlo. Non ilitum la nim aputhak alam jongsi kachikhinde, West East a-Karbi punon, jok a-Karbi punon, isivet a-district along a-Karbi punon kakhinde dolang pulote kosonlo. Recho declare tanglo, recho ka-declare atengsi nelitum ta mentu ne, non neli kurusar klembom atim along sitame 70 years kepleng abangphu ta dolo. Alangli Harsing Teron, alangli Habepi alongri along ke alangli mutiar klembomlo, kurusar hamphang along sitame kurusar nangchepangduk abangphulo. Alangli ke 75 years akeplenglo. Sita alangli ko-anlo, ningkan krepho, ningkan krethrok arta kepleng ahut penta Karbi atum ke kesikur ma hongharilo pusi kacharju pusi, lasi itum Karbi atum ke hongharilo pusi alangli ta chinilo. Lasi ilitum West East a-Karbi punon, thoi inglong a-Karbi punon, ha plain district ajo kedo a-Karbi atum an punon, pini ladak pherangke abitung, pherangke amei pen pini social media along nelitum kevang abangke, nelitum kenangsot nangkachepachini alamthe ke lahelo. Athe nelitum nangchethandunde ta chokchedetlo. Neli non jong a-oso pusitame nangchethandunde ta chokchedetlo. Saru atum aphanta anodi lake thekpet kalipo ajoine pensi kachethan kachimum abangke ilitum non jong a-oso aphan arta do amonit pen pusitame kachingki chethan abangke kethek kere ke aphutung ave pusi mati hodi. Sita neli hem neli phi ta 95 years, kalisi nonke 100 years ta pleng-etlo. Neli kachini ta. Ta hala ningke sikur ma hongharilo pusi neke kai pen ta karjudun longlo pu. Kaprek alam ke neke arjudun longlelo pulo tangte munthi damtha, ilitum ke Karbi atum ke hongharilo. Lapen komane komane hamphang atum, komane komane a-Karbi atum ke ningje hedi, honghari puke bang akhei atumsi nangningje. Lason alam kachinglit ke hedi khei krehini pen ta dolo. Ilitum chomang atum pen mentu neke chehoiloksi kedo. Ilitum chechinine dechot. Chomang atum alam ke ilitum Karbi atum along ta 10% ke ilitum ta Karbi atum ta Karbi alam si ningjebom. Lapen chomang atum pusitame, chomang atum pusitame hedi 10% hisap ke ilitum Karbi alam si chomang atum ta ningjebom. Lasi mathadam tha, hala bang alam pen kapangbartap hedi, lake lason alam kachingbar ke dolo. Lasi munthi pame tha neli, pini social media along mate ma laso bangso pherangke amei along pini lampar kaningje pu alam kali, ining si nangchehaidun-edetlo. Nanglang tu, nanglitum 70, 80 years kepleng atum jongsi religion along ke neli theklongpiklo, arnivang le mobile ingputa social media along dam pulo tangte lahai si theklongji. Kalili kalanglang alam, mane pirthe along hedi, mane emek chardun athai ave, eno chardun athai ave, chetherak meme, kaprek anim arokom atum ke bang kopisi nangkamathapo ma, nangkangnekdetpo bo, nangnekdetpo bo, nangnekchoidetpo bo pusi. Neli ke kaita kamathasi, ning chekhang un-e, ning chehai un-e pensi pini abang ke, pini bangso pherangke amei along pen kevanglo, lapen bangso pherangke amei kevang pen, kaprek ahavar pen kali, West Karbi Anglong, West Karbi Anglong, dak Bithung constituency angkang arlo, Dongkamukam, Karbi Hemtun along pen, lapen West Karbi Anglong, Karbi Kurusar Chingrum Amei, Karbi Kurusar atum, abitung atum si pini labangso pherangke amei along ke kevanglo. Lasi kadokave a-Karbi arat Thoi Inglong, Nilip Lumbajong, Amri Mirlong Rongkhang, Plain District kedok a-Karbi atum an pusitame nangli ning chibino, hodo pini bangso pherangke amei along neli kevang. Kaningje dang konane kekeng kechet kechokche dia ta dokok tahai tame, sitame labang ke ilitum abong chidiya nang lapen chethan chepakeng nang. Sitame neli bihek pen karjudunlong, lapen non lapu nelitum kurusar atim klemrappet, alangli Harsing Teron, Habepi alongri along Motiar Khiboi, alangli 15-16 bosor arta pen kachinidun ta Honghari pu helo pu alamthe kevang pusi, alangli pusitame non pusita aning arlo chibithiplo. Lasi Karbi atum ke Honghari. Lasi kevangjilang apor non census non cheng-etlo, cheng-etlo. La Bharat angkang arlo la population census hedi, laso nim aputhak alam konama kachetok nangji adim along abang ke ilitum Honghari pule ilitum chetokdunthip anang pusi kadokave Thoi Inglong, Nilip Lumbajong, Amri Mirlong, Thoi Inglong, Plain District ajo kedo a-Karbi arat do-an pusitame nelitum West Karbi Anglong Bithung angkang arlo mate West Karbi Anglong along kurusar atim do-an pen pusitame neli kurusar meiphu ahin pen pusitame bangso pherangke amei along pen pusitame ke-ongdung a-Karbi arat aphan ta nangchepani chinisi bangso alamthe abang ke neli lamthe pasi ington-iklo. Kardom solangdo Karbi arat do-an aphan ho. Lalo, pini Dongkamukam havar along, la Karbi Hemtun along, pini nanglitum aphan lam pachetak mate media korte atum aphan nangkachohang nangkok alamthe ke lapuson helo, kedamtang arni pen labangso ilitum Honghari lapen ke Hemphu alam social media along chehangjo chehanghai, labangso aputhak alam si pini nanglitum aphan chopha ponlo. Lasi nelitum la non Bithung ahavar kurusar amei, Chingrum Amei along nelitum kadokave chetongpet pen nelitum kacheparai pon abang ke Honghari pusi chetokthip nangpo. Jat alam akam itum mathadam nangnelo, Honghari te Honghari do, hai phu thomkep, iphi thomkep, mantu ne ningkan suri ningkan pharo kedo homoi penta, belek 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 alam ladak vangvepin pensi Honghari pu pensi ilitum keklembom dambom, chotlibom, chophejobom, e adam asar, bisar kidar, e lam iki tomo tumi kadokave kepangrumlo pini arni. Pi apotsi dak aksi kaprek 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 alam vangthudet ma labang ke nelitum social media along ketheklong ateng pulo tangte chokche, lapen ke lake chengsi social media along kepi atum abang neli kamathadam abang alanglitum chokche-olo. Chokche-olo pulo tangte pi apotlo pulo tangte alanglitum social media along pachetak te ako East West a-Karbi, Thoi Inglong atok ati kedo a-Karbi do-an chepangrumpet pen alanglitum chingvai chingsai-etsi pini kopisi itum Honghari ma kachetokji, Hemphu ma kachetokji lapu social media along pipe aphrangsi chingvaisi alangtum cheparai-et pensi la social media along pedam nangji pulo. Laso social media ke la Karbi det aphan le social media kali, lake net ahormu pinak all world along ta theklong-etlo. Bang kabuji atum pulote non ilitum ke-ong do a-Karbi ali. Bang ke ba Karbi si, inut ke Christian dolo, inut ke Honghari, inut ke ha ISKCON ta ho, inut ke Lokhimon ta ho, bang ko-ansi dolang. Pulo tangte pini arni Honghari atum ta ako dak East Karbi Anglong asor atum abang nangdannelo, dak non itum Hemphu si chetok nangpo pu. Lasi labang ke Hemphu ketok nang aron pulotangte, nangli ko-an ma kachini kethek kere ke dak nelitum West Karbi Anglong asor ta ason kethek atum kere atum do-o. Lasi nangli kaningje chokche. Ladak Hemphu kachetok nang pu nangli konat penlo. Karbi akhei ke chorkli chophe jolong ar-e kepon atum ke Hemphu amen ke lake enang vekpo. Ha ke Hemphu pusi pulo. Sitame nangli nim rokom ke keplang kephi ke nangli honghari vek apotsi nangli honghari pusi tok nangpo ke. Pilo non ove mi atum aphan, non nelitum ason son atum aphan neli phu nangkapaheno nang ke. Laso aphu ke nelitum ke kamatha dam ingcho chepinlang si nelitum ke chiputhiplo. Chiputhip adim abang ke nelitum non Karbi Anglong ahavar along keklem kedam atum aphan tong kelang do nang ma, mate kacharli do nang ma ason dopik. Chorkli chophe jo ta charli nang. Osomar aphan school porhi ta along ta nelitum jakong horang cherap do nang, tangka poisa ripi do nang. Hai ilitum Hemprek kehang along, ilitum asar atum along ta ilitum ahirjume pi do nang. Halason along thakthak, abelek belek along ta dolo sitame pini arni alanglitum abang dak nangkepinchong thu abang ke non Hemphu pu tok nang pu lasi laso abang ke nelitum West Karbi Anglong la Bithung ahavar along mate nelitum kurusar amei pen ke nelitum kroidun thekthe, ladak ke honghari pusi tokvek nangpo lapen tokthip nangpo. Kadokave atok ano Karbi atum sitame lapen neli laso social media along pen nanglitum aphan pini pherangke athengno along pen kadokave arat aphan chiningrilo. Non kevangji an abang ke la Hindu ma, la aron mi ma, la pi alam ma kachingvai kachethanji anta aphrang social media along pipe aphrang nanglitum East West Karbi atok ano Karbi chepha-et pen chingvai ra lapen chekroi-et aphi le social media along pithunon. Lason pulote, non ason pulote nangtum alam aki chedonde pin men aphrangsi nanglitum dak chehang jo chehang hai social media along pangjarpre, bang Christian ason ke dak nangne kunchoipo. Hala ISKCON atum ason ta nangne kunchoipo. Lokhimon atum ason ta nangne kunchoipo. Alangtum honghari atum anta jo non kachebahak ko an. Pi pulo. Hainut pulo Hemphu, hainut pulo honghari. Lasi honghari pu abang ke hala Christian atum ta aphu thomkep aphi thomkep ke latum ta honghari pen aso atum si pini arni Christian eman. ISKCON atum ta halatum ta aphu thomkep aphi thomkep ke chorkli chophe jo aso lo, halatum ta honghari pensi aphu aphi atum ke kemanlo. Solo thai Lokhimon atum ta lapu thak. Alanglitum ke keplang kephi ta an aningkan avelang. Sitame aphu thomkep aphi thomkep ke halatum ta honghari lo. Lasi pini arni lason bitap biphru abang ke nelitum dak Bithung kurusar amei atum pen nelitum kroi thekthe. Lasi honghari pu tokthip nangpo pini arni pen nelitum. Aru kadokave chetok ine chetok sitame neli jongsi ladak Hemphu pu ketoklo pulote neli methang sitame neli ke kurusar amei neli chorkli chophe jo ne hem angtar rirang tar kadokave rat det mei along ta neli ta voi jon thadun bom abang lo, neli mi sitame ladak ke neli honghari ta tokte Hemphu pu ta tokte Christian si dunjui po neli ta. Lasi nanglitum aphan kadokave atok ano Karbi do-an aphan sita laso media bitung along pen nelitum nanglitum aphan chiningrilo, honghari pusi pini arni tokthip nangpo, lasi la Karbi do-an atok ano East West Meghalaya ope, Guwahati ope, Arunachal ope, Karbi do-an sitame nangtum honghari pusi tok nangpo, hala East asor lapu kaningje pu kaningje abang ke labang ke kali. Lasi ason tin alam sitame neli munthi dambom, neli non het jong ove kimi oso sitame neli kamunthi thi ke jat alam le nangpaklang ta East pensi nangpaklang rong ati. Ason ason nangkapaklang. Metang sen apot ta heno puji, heno apot ta me puthukok, kaita kachehili. Party le pine akam klem ta halatum si kechengji. Pine non ason honghari alam pen, Hemphu alam pen puta halatum si nangkecheng social media along pangjar aphrang. Lasi laso abang kalidet nang pulo nanglitum matha nang ke. Aphrangsi East West atok ano longku longdang thoi inglong kedo Karbi an chepangrumpet pensi nane elong bang nanglitum program pathik si hadak chingvai joi aphi, cheparai-et aphi, rip-et aphi si nanglitum ke social media along pinangji pulo. Athe laso phone ke nangli Karbi honghari det aphan kali, nangli Karbi Hemphu det aphan kali, nangli aron ami det aphan kali, nangli Lokhimon det aphan kali. Word along si lake ingjarpung tomon penang ahormu pusi penang pinung alam ke la social media along pinangne. Lasi neli kadokave la Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pini arni dak nelitum Bithung ahavar pen neli thekthedet non ove mi pusitame kurusar amei along neli ta chorkli bom, chophe jo bom, ardon bom, ardi bom abang lo. Lasi nelitum kadokave, nanglitum kadokave Karbi arong arat do-an aphan sitame pini arni pen honghari pu chetokthippo pu neli ningthesi lamthe sitame ington pon-iklo, kardom.